Allora lui chiede un po' di fitto e... per mai capire lì sa cazzo sa cazzo il cazzolino sorridi ciccia oh vabbè a cazzolino facciamoci lo zingrasso lo zingrasso allora facciamo una cazzolino bene l'altro qui cazzolino arrosto a cazzolino ehi questo arrosto diciamo gli uffici arrosto che vengamo bene e basta arrosto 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 a cazzolino ciao oh vieni che stai cominciando adesso amo che non fico comunque